Des agences ayant des comptes clients. Bon, la complexité de l'exercice معناتها elle va évoluer tout en avançant dans les exercices. Et puis, alors je peux partager avec vous ça. Mais mettez la série en face de vous. Moi, je vous partagerai uniquement la correction au moment de la correction. Donc, la série هذه l'avantage تاعها c'est que فيها برشا حاجات. معناتها باش نشوفوا plusieurs choses qu'on a vues dans le cours la semaine avant les vacances تاع العيد. Donc, alors, par exemple, première requête, liste des agences ayant des comptes clients. C'est شكون ترى يحب يصلحها؟ واللي يحب يبعث يبعث. Bonjour madame. Bonjour, bonjour. Madame, وين نلقى série؟ هديل بعثتها par mail. تحب نحطها لكم dans les fichiers aussi؟ نحطها لكم. تتلقى في ال groupe. خاطر بعثتها امبارح par mail، ما جاتكمش؟ مع هبطتها راني على ال groupe. Voilà, هاك خاطر هبطت. باهي هاني je mets ça tout de suite sur le. انت توا جيت mademoiselle. C'est bon. Elle est en train de charger fichier général. Hein. Merci madame. باهي, alors, Emira. Amira, elle a envoyé quelque chose. هاي جماعة هاي on bouge. هاي عاد لازمنا les SQL راهو نلعبوا به لعب. Vraiment, c'est des choses très très importantes à bien connaître et savoir bien manipuler les choses. Bon, j'ai du mal à ouvrir l'image. Il y a Alors, c'est bien, ما ناقصة حويجة يا ميرا. أريج. Alors, كيف كيف أريج؟ Alors, Nour El يا Nour, en fait, c'est bien ce que tu as fait, sauf que, alors, je reviens juste sur la série pour vérifier quelque chose. Et par rapport à ce que tu as fait, ah, خدمت على compte. Oui, mais un numéro d'agence, c'est pas vraiment les agences. Ça reste un numéro. Idéalement, tu mets le nom. فهمت؟ Alors, Rania. كيفاه madame؟ ما فهمتكش سامحني. اي رانيا ناقص. نور الهدى معايا؟ أي. Écoute, انت ال requête نتاعك اللي بعثتها tu travailles, tu affiches les numéros d'agence هكا ولا؟ اه. Mais, or, dans la question, il demande la liste des agences. La liste des agences, ولا مثلا كي يقول لك la liste des personnes، ما نجمش نحط numéro de personne والا باش نحط numéro agence. فهمت؟ هنا c'est plutôt معناها quand tu donnes un numéro, c'est pas significatif. Tu vois ce que je veux dire؟ فهمتك. ماذا بينا يكون le nom من المستحسن. Merci. T'en prie. Alors, Imen, c'est bien. Bon, on corrige celle-là. Pas si compliqué que ça. Hein? Ah, Imen, تحب تصلحها؟ Allez, vas-y, Imen. صباح الخير. أختي. عملت select distinct A.nom from compte C agence A where C numéro agence égale à A numéro agence. Très bien. Voilà. Je vous partage la correction باش نكون تشوفوها أكثر وأحسن. Alors, oh là là, qu'est-ce qui me fait? Oui. Voilà, c'est bon. Donc, regardez bien. Liste des agences ayant des comptes clients. Donc ça, c'est une requête vraiment basique et simple. Donc, هنا كيما كنت نحكي مع نور الهدى صاحبتكم، liste des agences, كي تحط les numéros d'agence, معناها un numéro n'est pas significatif ولا un numéro de personne n'est pas significatif. ماذا بيك تحط le nom. Donc هذاك علاش حطينا select, mais il faut faire attention, راهي ال requête كي ما تحطش فيها distinct راهي غلطه. راهو هوني ما نردوا بالنا مليح مليح، راهو y a pas de notion de شطر requête صحيحه ولا خدمتها صحيحه. Même si elle est correcte à 99%, راهو 1% باش ياخذها على ال requête الكل zéro، باش نبداو واضحين. Donc, select distinct. كي ما نحطوش distinct, c'est zéro sur toute la requête, même si elle est vraie, elle est correcte. معناها اللي قاعد فيها. علاش؟ على خاطر le rendu n'est pas le même. معناها le résultat n'est pas le même. Donc, select distinct nom from agence compte where agence.numagence égale compte.numagence. هنا عملنا jointure ما بين ال compte وال agence. علاش؟ Alors, qui j'ai vu faire Rania. Alors, Rania, je pense que tu n'as pas fait de jointure وخدمت على table واحدة. Donc, هذيك علاش قلت لك tu fais attention, c'est pas suffisant. Donc, هنا نعملوا jointure ما بين l'agence وال compte. هنا عندي les comptes خاطر انا حاشي des comptes clients وال agence ناخذ اسمها من table agence. Donc, faut bien mettre distinct pour qu'il m'affiche que les noms distincts. Voilà, c'est tout. Ça va? Ben, si personne ne répond, c'est que c'est bon. Madame. On passe à la requête suivante. Oui, mademoiselle. Madame, كي نعمل agence étoile غلطة؟ Agence étoile باش يعطيك كل شيء في l'agence. Madame, خاطر liste des agences, madame, معناها ما spécifie ش ال nom، ما ديك علاش عملت agence étoile. تنجم tu affiches، نجم هو، ولكن مش يخرجوا لك، معناها مش يخرجوا لك كل toutes les données sur l'agence، فهمت؟ Et en plus, est-ce que c'est sûr que ça va être distinct? C'est pas sûr que tu vas avoir des choses distinctes. فهمت؟ لا، tu vas pas avoir des choses distinctes. خاطر في ال compte, je peux avoir plusieurs clients qui sont dans la même agence. فهمت؟ Donc موجودين في ال compte. Bah, du coup, l'agence, tu vas la voir plusieurs fois. Et علاش le distinct, il est important ici. Ok? Ok, madame. La deuxième requête, client ayant un compte à La Rochelle, en sachant que La Rochelle, c'est une ville معناها. La Rochelle, c'est la ville où il y a le fort, où ils font le fort Boyard, en fait. كان تتفرجوا فيها l'émission. Ça va? C'est bon? Madame? Oui. Madame, عندي سؤال بربي على ال syntaxe. ما نجمو madame نعملو select étoile، اما كي نبدا عندي from plusieurs tables و par exemple سميت client C, est-ce que c'est correct نقول مثلا select C point étoile، معناها كل شيء من C? Ouais, bon, احنا on travaille pas sur machine, on travaille sur papier. Après, ça va dépendre des versions. كان تقبلها لك والا لا. Mais أنا pour moi, idéalement, c'est que تحط les attributs اللي حاجتك بيهم، فهمت؟ علاش تحط في étoile؟ علاش تحط في كل شيء؟ معناها est-ce que tu as vraiment besoin de tout? معناها كي يقول لي client، راهو essentiellement c'est le nom. ولا ال numéro et le nom، فهمت؟ ما حاشتوش بال reste معناتها. Et surtout que هوني عندك une agence معناتها ما حاشتوش بالبقية. باهي، هنا combien de tables on va utiliser حسب رايكم ترى؟ ال compte وال agence وال client madame normalement. Exactement. Exactement. شكون يحب يصلح هذايا؟ Oui, alors اللي بعثوا لي كل ça a l'air d'être bon. Alors, qui veut corriger? Voilà, je vous affiche directement. C'est dommage, خاطر قاعدين يبعثوا لي ديما هما بيدهم، ماذا بيا ناس اخرين راهو. يا جماعة فيقوا شوية كمان. OK. Bon, alors je partage. كما قلت ماذا بينا الناس الكل ي participe، راهو خاطر ثما جماعة qui participent pas du tout. Alors donc les clients ayant un compte à La Rochelle، معناها راهي l'agence نتاعهم موجودة في La Rochelle. Donc étant donné que j'ai ville dans agence, donc نعرف روحي j'aurai besoin de la table agence, j'ai besoin de la table client خاطر حاجتي les clients. وحاجتي زاده بال table compte خاطر les clients ayant un compte à La Rochelle tout simplement. Alors select point nom from client agence virgule compte where agence point agence égale compte point num agence. Je suis en train de faire ma jointure مع l'agence مع ال compte ou l'agence ومن بعد ما بين ال client وال compte sur numéro client. Et j'ai ajouté ma condition, la ville égale La Rochelle, c'est tout. هنا j'ai demandé le nom, j'aurais pu demander le nom et le numéro, مثلا, c'est suffisant. D'accord? Bien, alors, on le troisième. Alors, donner les clients ayant un compte ou un emprunt à La Rochelle. Alors, حسب رايكم هنا شنو نجم نعمل ترى؟ حتى ال requête من بعد si vous remarquez bien تقول لي donner les clients ayant un compte à La Rochelle. وتوا قال لي ayant un compte ou un emprunt à La Rochelle. Donc, comment je corrige cela? شكون عنده فكرة ترى؟ بعد ال from نزيدو emprunt مع هيكم ال classe كيما في ال deux، ومن بعد في ال condition نحطو ou ونعملو jointure بين في عوض compte نعملو emprunt. وين تعملها هذيا jointure؟ في ال ou معناها؟ أي في ال ou. أسهل. نعم. Union madame. لا لا، tout simplement. معناها انت تعمل ال requête اللي خدمتها تو في ال deuxièmement. Tu vas la reprendre telle qu'elle est. تعاود تحطها كيما تشوفوا هكا. Donc ça c'est la première requête تعطيني les clients ayant un compte à La Rochelle, union, la même requête ونعاود في عوض نحط مثلا ال compte نحط emprunt كاو c'est tout. C'est la même chose sauf que je remplace et bien sûr je fais l'union على خاطر les clients ayant un compte ou un emprunt à La Rochelle, ça veut dire que je l'union ما بيناتهم. C'est tout. D'accord? Madame? Oui. Madame, ال or ما تجيش؟ شكون هي الأخرى؟ مادام قلت لك ال or ما تجيش ال ou معناها مش union. Avec l'union, je trouve que c'est beaucoup plus simple. D'ailleurs, شوف ال requête 4 زاد كيف كيف تقول لك les clients ayant un compte et un emprunt à La Rochelle شنو نعمل نولي؟ Intersection. Intersection. زوز عنده زوز en même temps, un compte et un emprunt à La Rochelle. Donc, je reprends la même requête que la 3 et je change l'union par une intersection. C'est tout. D'accord? شفتوا مسألة. Ben, il suffit de bien savoir l'intersection شتعمل, l'union شتعمل. ما ننساوش اللي يلزمنا ديما la précondition de l'union, de l'intersection et tout ça, c'est il faut que les schémas de table soient union compatibles. معناتها يلزمني les attributs اللي عندي في ال requête الاولى باش يخرجوا لي en résultat هما بيدهم اللي موجودين في ال requête الثانيه, d'accord? Je n'ai pas des chiens et des chats كيف des chiens et des chats كيما نقولوا, d'accord? باهي, la cinquième requête: donner les clients ayant un compte et pas d'emprunt à La Rochelle. هاي غير نخمموا فيها شويه، اللي ما خممش واللي خمم يبعث لي. مدام. Oui, mademoiselle. مدام، ميسالش نبعثها لك الثالثة كي خدمتها بال OR تشوفها لي؟ بعث. مدام، انا ما فهمتش وقتاش نحطو distinct وقتاش ما نحطوهيش الحقيقه. Alors, شكون ينجم يجاوبها ترى؟ ما عرفتش كيفاش عرفنا les cas وقت اللي باش يكونوا عندنا répétition. شكون نجم يجاوبها ولا حتى واحد؟ حتى واحد لا يعرف معناها distinct وقتاش نعملوها وقتاش ما نعملوهاش؟ Bah, quand il y a une répétition. Oui, monsieur, allez-y, vas-y. باش خرجوا les valeurs uniques من غير اللي ما فيهمش répétition. هي تحب تعرف وقتاش ينجم يكون فما répétition، هذا هو سؤالها je pense، هكا ولا؟ مثلا اي مدام. Lister les clients ولا lister les agences باش تعطي ليستا. كيفاش؟ سامحني ولا ما سمعت كده. قلت لك يقول لك lister, par exemple lister les agences. هاي. وقتها تعمل distinct ولا، اما كي يقول لك اعطيني les clients ayant حاجه معناها ما تحطش distinct على خاطر لازمك تحطهم الكل avec les répétitions. Je n'ai pas trop compris ce que tu as dit. بربي تنجم تعاود؟ سامحني، مركزة في ال correction تاع الجماعة اللي بعثوا لي فيها، عاودها لنا ترى. حسب ما فهمت كي يقول لك lister حاجه باش تحط له distinct على خاطر ما يلزمش des répétitions. إيه، تحط distinct علاش؟ على خاطر tout simplement c'est une requête اللي مش ترجع لك des، شوف، c'est très simple. يا رانيا سألت سؤال. اي مدام. شو رانيا، انت في ال table compte كي باش تخدم على table compte هكا ولا؟ باهي، في ال table compte انت le numéro de compte, c'est le seul attribut qui est unique، فهمت؟ معناها انا في ال table compte numéro d'agence باش يتعاود لي برشا مرات، ce qui est logique على خاطر انا في ال compte، في ال table compte عندي les comptes de tous les clients dans toutes les agences، ولكن كل agence ما فيهاش client واحد، ما فيهاش compte واحد، y a plusieurs comptes، هكا ولا؟ Donc, le numéro d'agence باش يتعاود dans plusieurs lignes, ce qui est logique. في table compte. Donc, انت par exemple, كان باش تعمل select numéro d'agence from compte, si tu fais Cette requête-là, tu vas avoir la colonne entière, معناها avec les doublons. ولكن إذا كانك أنت تحب les agences اللي مستعملوا فيهم في ال table compte تحط distinct باش ما يخرجولكش les doublons. فهمت؟ مادام معناها كي باش تعمل extraction لل clé primaire نتاع تابلو اخر مش من التابلو اللي انت باش تعمل منه ال extraction وقتها تعمل clé étrangère ما عادش clé primaire. سامحني معناها نقصد clé primaire تاع تابلو اخر. Exactement. ولا حتى حاجه اخرى، حتى مثلا في ال table agence عندك ville, tu vois, ville عندي plusieurs agences dans la même ville. Donc كي باش نعمل مثلا select ville from agence, je vais avoir une colonne avec les villes, toutes les villes حتى اللي يتعاودوا باش يخرجوا لي. فهمت؟ كيما table, on dirait que tu vas faire une coupure sur ville. فهمت؟ Donc le problème, c'est quoi? C'est que tu vas avoir les répétitions, tu ما حاجتكش بهم. Donc باش تعمل select distinct ville from agence, tu vois. ما نحكيوش كان على notion de clé primaire étrangère. ال clé primaire نتاع ال table هو l'attribut الوحيد اللي متاكد منه ما il va pas se répéter. فهمت؟ Dans sa table كيف ما قلنا, mais si tu fais une jointure avec une autre table, il se peut يتعاود. Emira, alors pour ta requête, j'ai vu, sauf que je suis pas sûre que ça fonctionne, hein. Déjà, le or موجود هكاك ما فماش des parenthèses. ال or على شنو؟ Moi, j'ai un problème, c'est que j'arrive pas à يلزمني ندور l'ordinateur باش نقرا اش كاتبه. ما يحبش يحلها لي l'image وبعد يدورها بكل. Donc, ah tiens, il est en cours de le faire. Donc, je pense que idéalement, c'est que tu travailles كيف نحن. Alors, not exist, خلي العشية نفهمكم not exist. D'accord? وإلا من بعد باش نخدموا حاجة division تنفهمها لكم. معناها le not exist, il est pas si simple que ça. فهمت؟ Donc ماذا بينا نفهموه بالكدا قبل. Ok. Alors, je sais plus, on s'est arrêté à la requête 5. Ben, la requête 5, c'est bien ce que vous avez envoyé, enfin, ce que une personne a envoyé correctement. C'est que, alors, je partage avec vous l'écran déjà, qui me décrit. Ben, on a donné les clients ayant un compte et pas d'emprunt à La Rochelle. Ayant un compte et pas d'emprunt à La Rochelle. Ben, شي معناتها؟ معناها كيف بكري انا باش ناخذ les clients اللي عندهم des comptes واللي هما correspondent un peu, je pense, à la requête 3 اللي هي on l'a reprise telle quelle, d'accord? ونحينا منهم, alors ou bien on met minus ولا except, c'est la même chose, ونحط select client, les clients qui ont un emprunt à La Rochelle toujours, tout simplement, d'accord? Mais هذوما les requêtes sympathiques, على خاطر je voulais qu'on les fasse, ça a permis de voir en fait, ben, la notion de distinct, c'est normal, أول حاجة جينا نعاودو نراوها, l'union, l'intersection, la soustraction entre deux requêtes, et je pense que ça, c'est assez intéressant à voir. Mais là, normalement, on évolue vers un autre type de requête. Alors, donner les clients ayant un compte et le nom de la ville où ils habitent. Alors, il faut afficher les clients, donc les noms de clients, et qui ont un compte, et le nom de la ville où ils habitent. À vous. مدام بربي مساش تعاود لي 5 ما فهمتيش بالكدا. 5 انت فهمت اللي قبلها ولا لا؟ اي. 4 فهمتها؟ في ال 4 تقول نرجع لل 4 ولا لل 3 ال 4 ال 4 تقول donner les clients ayant un compte et un emprunt à La Rochelle. شو عملنا؟ خدينا عملنا requête لوجوا فيها les clients qui ont un compte à La Rochelle وعملنا une autre requête نلوجوا فيها les clients qui ont un emprunt à La Rochelle وعملنا l'intersection ما بيناتهم. صحيح ولا لا؟ Oui. Ben, توا ال requête 5 شو تقول؟ اعطيني les clients qui ont un compte à La Rochelle mais qui n'ont pas d'emprunt à La Rochelle. ما يلزمش يكون عندهم emprunt à La Rochelle. Donc احنا خرجنا les comptes, les clients qui ont un compte ونحينا من ال liste نتاع les clients هذوما ceux qui n'ont pas d'emprunt à La Rochelle. Ceux qui ont un emprunt à La Rochelle, pardon. فهمت؟ معناها ceux qui ont un emprunt à La Rochelle باش نحيهم من ال liste. شو يقعدوا لي؟ باش يقعدوا لي les clients qui n'ont pas d'emprunt à La Rochelle. Les clients qui ont un compte mais qui n'ont pas d'emprunt à La Rochelle. C'est ce qu'on a fait. Donc, عملنا une première requête, نخرجوا فيها les comptes à La Rochelle. Une deuxième requête, نخرجوا les clients qui ont un emprunt à La Rochelle. ومن بعد نحينا la liste des clients هذيك qui ont un compte, moins les listes des clients qui ont un emprunt. باش يخرجوا لي la liste des clients qui n'ont pas d'emprunt. Ça va ولا؟ Madame, minus ما نجموش نعوضوها ب and not, la négation نتاع and. لا، intersect هنا نجمو نعملوا مش intersect, qu'est-ce que je raconte? Not exist, exist. Except, pardon, نجمو نحطوا except. فهمت؟ C'est le moins ما كيما شفناه déjà هذايا في l'algèbre relationnelle. Alors Amina, j'ai toujours un souci à ouvrir tes images, je ne comprends pas pourquoi. Ouais, là c'est bon. Ah, هاولو أي خلطت علينا. Bonjour لؤي. Bonjour. توا خلطت؟ لا، من بكري لهني هذون. Ah, tu commences à participer, c'est bien. Alors, Emira, je ne vois pas toute la requête. Désolée, mais j'arrive pas à tout voir. خلطت في ال where، فما star في ال where هكا. Numéro client égale numéro client. وقفت غادي أنا توا. Je sais pas si tu as d'autres choses à dire وإلا هذاك هو. Et alors, je vais vous proposer deux façons de faire. En fait, c'est une requête simple, mais sauf que... تسمع فيا أميرة ولا لا؟ أي madame نسمع فيك. Très bien. Je pense que ça s'arrête là, hein, la requête نتاعك. Ce qui est logique d'ailleurs, hein, خاطر on va pas plus loin que ça. Alors, je vais corriger. خاطر en fait, l'objectif, c'est un peu de voir la deuxième façon de faire. وإحنا إن شاء الله الصباح. Cet après-midi, on va travailler sur les requêtes imbriquées. Alors, j'affiche. ما خدمناش requête imbriquée الجمعة الأخرى ولا si؟ لا madame. Ok. Alors, regardez bien. Donc, afficher les clients ayant un compte et nom de la ville et le nom de la ville où ils habitent. Donc, on va prendre le nom et la ville des clients qui ont un compte. Donc, systématiquement, un des tables client, table compte, on met la jointure et on a affiché le nom et la ville. Maintenant, et la deuxième façon de faire, c'est une requête basique et simple, sauf que j'introduis la notion de requête imbriquée. Si, si, je me rappelle. En fait, quand on a les requêtes imbriquées, en fait, les parenthèses délimitent un peu les requêtes imbriquées. On a dit la requête la plus interne, elle est select numéro client from compte, هي الأولى اللي مش تخرج. D'accord? هي الأولى اللي qui sera exécutée. ومن بعد الثانية sera exécutée على الريزultat نتاع الأولى. Donc, qu'est-ce qu'on lui a demandé? On lui a demandé le nom et les villes de la table client, tel que le numéro de client, il est dans la liste de clients, il est في الكونت. Donc, c'est les clients. معناها la jointure عملناها de façon à la façon d'une requête imbriquée. فهمت؟ Et ça, c'est tout à fait possible. شكون ما فهمهاش ال requête هذه ترى؟ مادام أنا ما فهمتش هكا. كيفاش فهمتها ترى؟ مادام أنا فهمت شو اسمه فاست nom de la ville où ils habitent معناها ال client point ville non nul معناها موجود الاسم تاع client point ville. أي معناها عندهم ville وين يسكنوا. Ah, j'ai vu ta réponse بكري rapidement. Oui. شنو علاش non nul ما فهمتش؟ مادام خاطر كي قريت الجملة les clients ayant un compte وعندهم معناها عندهم ناس اسم ال ville وين يسكنوا. معناها supposé ال case ville في التابلو في ال relation ولا تابلو ماهيش vide. لا، ما سألكش هكا. لا، ما سألكش هكا. قال لك afficher les clients ayant un compte et le nom de la ville où ils habitent. Après كان انت تحب تنحي ville تنجم is not null، مش différent de null. راهو وقلت لكم عليها في ال cours، ريت كي تغلطوا، قلت لكم راه ما نعملوش égal null ولا différent de null، is not null تكتب، فهمت؟ هذاك ما يعطيك حتى résultat requête كيما هكاك. Donc اذا كان is not null، وقتها tu vas afficher les clients ayant un compte et le nom de la ville tel que la ville est bien renseignée، فهمت؟ اه، معناها et nom de la ville تبع l'affichage نسخال ayant un compte et la ville où ils habitent. Afficher les clients et le nom de le ناقصة LE، le nom de la ville où ils habitent، فهمت؟ فهمت رانيا ولا مقتنعة؟ نور مدام. اه، c'est نور. اي مدام. باهي، très bien. لا، وشكون اللي كانت تسأل فيها؟ نورة. شنو مدام؟ شكون اللي كان يسأل في السؤال هذايا على نور مدام. D'accord. Ok, ça va؟ On passe؟ D'accord, madame, merci. فاهمين؟ باهي. Alors, donnez les clients ayant un compte à Paris étoile et le nom de la ville où ils habitent. C'est un peu la même chose. نزيدوها حويجة. شكون ينجم يخدمها يعني اخدموها بال jointure واخدموها بال in زادا، خليكم تترينيو عليها ال in. C'est bien عليش توا خدمها بال façon الاخرى بال in. يا رانيا، راك تستعمل في 3 tables وعامله jointure واحده. ما فهمتكش مدام. انت مستعمله table فهمتك. Agence. Oui. رد بالك، راك ما تحطوش condition de jointure، معناها نعمل في produit cartésien. Ce qui n'est pas du tout le cas ici. D'accord. هاي وينهم الاخرين؟ وينهم؟ شوي شوف، depuis le début عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 personnes. Alors que connaît combien dans le groupe qui participent, hein؟ Alors, on est 14, ce qui n'est pas très très normal non plus. Mais معناها j'ai la moitié qui est en train de suivre. Pardon. C'est bien, Louaï. Khalil, c'est bien. خدمها بالإين زايدة باش تستانس بها. Ok, alors je corrige parce que c'est pas super compliqué non plus. En tout cas, j'espère اللي قاعدين vous retrouver معناها خاطر. Allez, je vois Amira. Bon, j'ai partagé l'écran, je peux plus te corriger, Amira, désolée. Donc d'abord, regardez, les clients ayant un compte dans une agence ou Claude, ça c'est la requête qui suit, alors la requête 7, donc les clients ayant un compte à Paris Étoile, comme c'est le nom d'une agence, donc Paris Étoile, et le nom de la ville où ils habitent. Donc c'est exactement la même chose que tout à l'heure, sauf qu'il faut comprendre qu'il faudrait ajouter la table agence. Bien sûr une jointure. On dit de la condition, le nom de l'agence égale Paris Étoile. Après, j'ai fait la même chose, sauf que j'ai utilisé le in, donc la requête imbriquée, select nom et ville from client, tel que le numéro du client in, select num client from compte, where numéro d'agence, kif kif, in numéro d'agence from agence, where nom égale Paris Étoile. Donc, cette requête, elle sera exécutée en premier. D'accord? Donc, je vais le numéro d'agence tel que le nom est Paris Étoile. On va chercher les clients qui sont dans cette agence-là. On va chercher, alors les comptes, pardon, des clients qui sont dans cette agence-là. On va chercher les clients. Donc, la première requête, elle sera exécutée. Ensuite, cette requête-là. Ensuite, la dernière à la fin. La huitième requête, je trouve. Donc, il faut trouver les clients ayant un compte dans une agence de Claude ou Claude a un compte, pardon. Donc, les clients ayant un compte ou une agence ou Claude, dans une agence, pardon, où Claude a déjà un compte. Allez, à vous. Ah, j'ai déjà des réponses, c'est bien. Alors, هذه نتاع بكري يا ميرا. Allez, on corrige. فما كان نور الهدى بعث راهو كهو. وينهم الاخرين؟ مدام يظهر لي بعث لك بال in اخر واحده مش لويس. اخر واحده exactement, هي c'est ce que je me rends compte que c'est ça. هاي مالا اللي بعد ouais. Allez. Alors, Rémi, elle a envoyé quelque chose, elle dit aussi. Alors, René, un indice, c'est qu'on ne peut pas faire sans, la requête, sans travailler avec une requête imbriquée. Hein. Alors, Bon, Amira, j'ai l'impression qu'il y a beaucoup de choses, donc je ne suis pas sûre que tu aurais besoin de tout ça. Alors, bon, ça a l'air d'être correct, Louaï. Elie, je l'ai, c'est pas ça, hein? Pas du tout. Bon, Rania. كاش خدمت Rania? Ouais, ça pourrait être correct. Je suis pas partie dans les détails. Allez, on corrige. Donc, les clients ont un compte dans une agence ou Claude a un compte. هنا déjà من question نحسوا اللي فما يلزمني نطلع Claude, où est-ce qu'il a un compte? Dans quelle agence Claude a un compte? Donc, il faut que j'arrive à résoudre ça. باش من بعد نجم نلوج les clients qui ont un compte dans la même agence que Claude. D'accord? Dans une agence où Claude a un compte. Je vais connaître plusieurs comptes dans différentes agences. Donc, qu'est-ce qu'on... Forcément une requête imbriquée. Alors, dans les deux façons que j'utilise, en fait, il y a une requête interne, les select client, numéro client, pardon, select numéro d'agence, numéro d'agence, from client et compte, tel que le client Claude, et il a un compte. Donc, là où je, le numéro d'agence où Claude a un compte, ou même là où je, dans une requête externe, là où j'ai le nom des clients, d'accord, qui ont un compte dans la même agence. Donc, علاش حاطين un numéro agence in l'ensemble de numéros d'agence باش يخرج لي من requête interne. Qui n'a pas compris cette requête? Ben, alors la deuxième façon, c'est un peu la même chose. Oui. مادام علاش ما عملناش in واحده و jointure للثلاثه من بعضهم ونخرجوا؟ عملنا in واحده، راهو عندك in واحده هنا. Mademoiselle. Oui madame. Oui, عندك in واحده في la première solution، مازلت ما فهمتش الثانيه راهو. انا نغزر الثانيه، سامحني. D'accord، مش مشكلة. Alors الأولى فهمتها ولا ليه؟ أي فهمتها مدام الأولى. Très bien. شفت الثانية، en fait c'est la même chose, sauf que هنا vous remarquez que j'ai une jointure ما بين client compte هكا ولا؟ On a juste dissocié un peu ça dans le sens où عملنا jointure بال in، معناها حطينا select les clients tel que le numéro du client est dans la liste des clients des comptes, tout simplement. فهمت؟ Ça revient معناها ال partie هذه في عوض نعملوا بال égalité jointure خدمنا بال in tout simplement كيما خدمنا بكري. D'accord? Madame? Tout simplement, c'est pas sorcier. Oui. Madame, ما فهمتش علاش بعد where في ال première solution حطينا client عملنا jointure، خاطر من بعد بطبيعتنا عملناها jointure. لا رد بالك. Les deux requêtes n'ont rien à voir les unes avec les autres. La requête interne على روحها تخدم. هذاك باش يعطيك un résultat اللي انت باش تخدم عليه في الواحد، معناتها le résultat de la première requête باش يعطيك les numéros d'agence، معناها فما حتى علاقه ما بين ال requête اللي في وسط ال parenthèse وال requête الاخرى. فهمت؟ معناها مش عملت انا jointure في ال requête الاولى ما نعملش jointure في ال requête الثانيه خاطر c'est la même jointure. Non, mais ce sont deux requêtes différentes. فهمت رانيا ولا نور؟ نعرف شكون. انا رانيا. Madame, juste زاد حاجه اخرى ما فهمتش علاش في ال requête imbriquée ما عملناش زاد jointure مع compte و agence كيما عملنا قبل. مع compte و agence. مش normalement il faut vérifier les comptes في les agences plutôt. لا لا، احنا بكري نستعملوا la table agence على خاطر حاجتي بال nom de l'agence. ال numéro ne me suffit pas. Or انت في table compte عندك numéro agence، donc ما تستحقش باش تمشي لل table، ما تحاجتكش بال nom de l'agence. كان جا حاجتي بال nom، puisque ما عندي كان ال numéro في ال compte نولي obligée باش نزيد ال table agence نعمل لها jointure. Or هنا ما حاجتيش بال nom de l'agence، حاجتي كان بال numéro. فهمت؟ Oui madame, واضح, merci. Je t'en prie. Mais, est-ce que vous avez d'autres questions قبل ما نزيدو نقدمو؟ Madame. Ok. Alors, oui, mademoiselle. Madame, le numéro d'agence لنا ما ينجمش يتعاود. فين بلاصة؟ في ال première solution. انت ما يقلقكش على خاطر هو il va le vérifier dans une liste. انت tu vas pas l'afficher. فهمت؟ Même si يتعاود هو il va vérifier sa présence dans la liste. فهمت؟ اي OK فهمتك, merci. معناها à la limite تنجم تعمل distinct ولكن ما يقلقكش معناها même s'il se répète هو s'il vérifie sa présence مش فهمت؟ T'as pas besoin باش تعملها وتنجم تعملها ما يبدلش حاجه كبيره. باهي, alors la requête suivante, quelles sont les agences ayant un actif plus élevé que toute agence d'Orsay؟ نخمو فيها شويه هذه. Alors, l'agence d'Orsay, c'est tout simplement, c'est le nom d'une agence. Et les personnes qui trouvent, ils envoient. خدمنا حاجة هكا يظهر لي في ال cours déjà تشبهلها هكا ولا ال cours دوا. Alors, Erige, Erige et Rania, les premières envoyées. Ah, je vais مكتوب بدرا كيفاه Erige. Bon, c'est bon, c'est bon. Ça va. Alors, Rania. Ça fait drôle hein, de ne pas se voir hein, du tout. Hein. On est à la fin de l'année. Bon, j'espère vous vous croiser dans les couloirs de l'INSAT l'année prochaine, si tout va bien, si on revient en présentiel. Alors, لا رانيا ناقص أميرة. C'est bien Amira. Ben. Alors Khalil, j'ai l'impression que ça c'est l'ancienne requête. T'as Bekri. C'est bon. Bien. Alors l'OA. Ok, très bien. هاي شكون يحب يصلح؟ Nadia, je t'ai pas beaucoup entendu. Nadia, tu es connectée avec nous? اي madame. وما non plus. وينك نادية؟ ماكش قاعدة تبعث راك في خدمتك، شبيك؟ مدام مانيش sûre برشا من les réponses نتاعي هذاك عليه. C'est pas grave, c'est pas grave. On est là pour apprendre là. On n'est pas là pour faire du 100% correct من الأول ضربة. On est là pour apprendre. C'est pour ça qu'on fait un TD. Donc ميسالش تعلم من أغلاطك. Alors منيار فما برشا عباد مش قاعدة تبعث, c'est dommage. Alors, Imen. Ok, bon, la plupart, اللي بعثوا كلهم صحاح. Alors, l'agence ayant un actif plus élevé que toute agence d'Orsay, هو tout simplement اللي معناها plus élevé que toutes les agences d'Orsay. Attendez, je partage, j'ai oublié de partager. Alors, tac. Donc, vous voyez, c'est le all en fait. Il y a plus élevé que toutes les agences. Donc, c'est typiquement un all ici. Donc, select le nom d'agence tel que l'actif est supérieur à all actif from agence where ville égale Orsay, tout simplement. Donc, je vais l'actif de l'agence d'Orsay ou puis maintenant un supérieur. Mais, oups, pardon. Alors, requête suivante, les clients ayant un compte dans au moins une agence d'Orsay. Bon, elle a de différentes façons. Je vous laisse y réfléchir. Donc, afficher les clients ayant un compte dans au moins une agence d'Orsay. Vous avez repris un peu de présentiel ou allez, tout compte fait? ليه madame؟ En fait madame، هما ك3 ايام اللي زادوهم خاطر فما برشا عباد ما نجموش يقراو en ligne. فما عباد juste قراو des 3 matières ولا 5 matières en ligne. Ah oui. En général, c'est les non-informaticiens هذول هذوما. احنا تبارك الله مدام، معناها من العام هذا قرينا كل شيء en ligne، وبصراحه قرينا برشا برشا معناها. C'est très bien. عملتوا ال programme تاعكم كامل، على خاطر عملناه ولا on n'a pas pu tout finir خاطر l'établissement de le cours en ligne, il a mis un peu de temps. مزيد مدام. بس انتم لقيتوا ال plateforme فحاضرة، كل شيء مقدود، donc c'était rapide. مدام اي، اما مدام زاد والله برشا، ما عندك حتى فكره قد تعبنا قداش. إيه، ما هذاك هو ال programme راهو. معناها الاخرين بالعكس، ils étaient lésés مساكن، معناها ما قراوش كل شيء. Bon، انا honnêtement, j'étais à 90 95% du programme, donc ça va. اما ثما des matières ما قراوش الكل et c'est pas bien، خاطر ثما نقص في ال formation، فهمت؟ Et ça, c'est dommage. Bon، انتوما ça va يتسمى، mais c'est les الصغيرات هما اللي فيهم مشكله. مادام، هو انه القرايه en ligne معناها globalement هي تعب اكثر من présentiel madame، خاطر تصور واحد نهار كامل يبدا قاعد قدام PC، معناها تعب، يتعب حتى نفسانيا يتعب مدام. والله bon, peut-être pour vous. أنا bon، تعبني أكثر خاطر il faut préparer la correction, il faut mettre en ligne et tout ça. On a beaucoup plus de préparation du côté enseignant. Parce qu'en classe, on corrige ensemble, on met sur le tableau. Et là, il faut préparer la correction, il faut la rédiger. Et ben, معناها c'est plus simple pour un enseignant en classe. يشوف le feedback, etc. Là, il faut chercher, il faut poser des questions pour voir est-ce que vraiment tout le monde a compris ou pas. Bon, بالنسبة لي, comme c'est que vous êtes jeune, vous avez besoin de voir vos camarades, c'est le côté social qui est un peu. Mais bon, quand il y a la santé par rapport au côté social, c'est la santé hein, qui est gagnante. هكا ولا؟ هذيك مدام، ça y est انقرض. شنو اللي انقرض؟ ما عادش نخرج مدام، تعرف نقراو rythme اليوم هنا باش نقراو من توا حتى العشية ال5، وغدوة نهار الجمعة ما عادش واحد لا يرى العباد عاد يخرج لا حتى. إيه، exactement، هو le côté social، وكما قلت لك les jeunes صعيب شوية خاطر vous avez besoin de voir vos camarades et tout ça. Mais entre voir ses camarades et être malade et rendre sa famille malade ولا حاجة، bon، الله غالب، وسعوا بالكم شوية، إن شاء الله ça va passer وكا. C'est tout ce qu'on espère الكلنا. Ça مادام commence à احنا peser tout le monde. مادام احنا في l'arrêt de cours le 29 باش نتضروا ال GL وال RT، خاطر باش نقراو اكثر برشا من العباد، معناها هما فما des filières ما قراو شيء في الجمعتين اللي فاتوا. لا لا لا، مش معناها باش نكملوا في ال date مع العباد، معناها بالعكس ماكش باش تضر انت. ثم programme، ماكش باش تعمل اكثر من ال programme. هو ال programme موجود. مثلا انا معاكم cette semaine, je finis la partie cours, mais la semaine prochaine, c'est bien, ce sera plus d'exercices, plus d'applications بالنسبه ليكم et ça, c'est bien, tu vois. بالعكس معناها on peut pas faire plus que le programme. هو فما programme واحد، مش نعملوا اكثر منه، مش تقرا اكثر، لا، pas du tout. بالعكس، c'est une semaine où il y aura plus d'applications et ça, c'est un avantage. معناها انا je préfère نعمل deux séries في ال SQL que نعمل série واحده. اما خير نعملوا série نكملوها الجمعه الجايه et نبداوها مثلا العشيه نخدموها على tout ce qui est division واللي ما خدمناهمش، les parties اللي ما خدمناهمش، والجمعه الجايه on continue encore plus، نعملوا une séance de questions réponses، اللي عنده مشكله، اللي عنده كذا، اللي عنده un point نحبوا نرجعوا عليه، et ça, c'est intéressant quand même. انتم بالعكس، entre temps, essayez de regarder la matière en entier هكا grosso modo، شو هما المشاكل اللي عندكم pour que vous puissiez poser vos questions. D'ailleurs, vous pouvez commencer à m'envoyer vos questions راهو par mail ولا sur هذايا. Comme ça, on prépare la séance de la semaine prochaine. Alors, Rania, par contre, c'est pas très correct ce que tu as fait. Alors, Loaï, je pense que c'est bon. Bon, je partage, c'est pas très, très compliqué comme requête. Alors, on était à la 10e. هكا ولا؟ Alors, hop. Alors, quels sont les clients ayant un compte dans au moins une agence d'Orsay? Donc, il suffit باش يكون عنده معناتها un compte dans l'agence d'Orsay. نحن شنو نعملوا؟ باش ناخذوا les clients. هنا bon, je vais commencer par la deuxième. Donc, باش ناخذوا les clients tels que il a un compte dans l'agence d'Orsay. Donc, هنا رانيا شوف, on a utilisé la table agence على خاطر le nom de la ville ولا la ville en fait. Égal or C, ما نلقاه كان في table agence, donc je suis obligée de faire ça. وإلا tu vas travailler avec le in. معناتها au moins une agence, dans au moins une agence d'Orsay. معناها c'est comme si يقول لك un client ayant un compte dans une agence d'Orsay. Ça revient à la même chose. هنا خدمناها avec des jointures simples وهنا خدمناها بال in. D'accord. باهي طب باش نتعداو à une autre catégorie de requêtes qui est aussi intéressante. كما قلت لكم انا j'ai essayé de varier un peu باش نشوفوا كل شيء. Alors, les emprunteurs, j'ai besoin des emprunteurs de l'agence Paris-Rambuteau, c'est le nom de l'agence Paris-Rambuteau, classés par ordre alphabétique. Donner la liste des emprunteurs de l'agence Paris-Rambuteau classés par ordre alphabétique. بربي بربي, j'aimerais bien voir les réponses de tout le monde. حتى اللي يحس روحه غلط ما يسالش. Essayez de participer pour que je vois le niveau des uns et des autres. مدام يا اخي مش قلنا any هي معناها au moins ال cours. Oui, mais هنا c'est pas vraiment ça, hein. C'est beaucoup plus simple que ça, فهمت رانيا. Ne cherchez pas à vous compliquer la vie راهو افهموا بالكدا ال requête شو تحب تقول. Avant de se jeter خاطر قال any يلزمني نعمل قال au moins يلزم نستعمل any, pas forcément راه. Ça peut être beaucoup plus simple que ça. Mais alors, هذه c'est pas une requête super compliquée. On peut la faire avec des requêtes imbriquées, comme on peut la faire avec des jointures. Sauf que, voilà, il faut l'ordonner par ordre alphabétique. ماذا بيا نشوف الناس الكل تجاوب, mais ça doit être rapide parce que c'est pas super compliqué non plus. Bon, là, je le dis, خاطر je suis un peu habituée aux requêtes. Bon, peut-être Thomas, c'est la première. J'espère que ta copie ne sera pas comme ça, Alige. Mais ça a l'air d'être correct, je pense, oui. ماذا بيا بربي les copies, rendez des copies propres pour qu'on puisse les lire facilement. Bien, Mira, merci pour la lisibilité de la chose, c'est bien. C'est bien fait aussi. Alors, Rania aussi. Louaï, oui, normalement, c'est bon. Alors, Elige. Ok. Alors, ديما نفس العباد هما اللي يبعثوا. وينهم الآخرين؟ هاي هاديل، خليل، وينهم؟ Nédia, j'ai rien reçu de toi, Nédia. Hey, Nédia, ça te ressemble pas. D'habitude, tu participes plus que ça. Shaima, Shaima, tu es présente, Shaima? Minia, اللي نعيط له بربي, il a un problème avec son micro, يبعث لي message. Madame, juste ما كملتش ال partie SQL معناتها تو ما ريفستها هذيك علاش ما نجمتش نخدم معاكم juste قعدت نتبع كان ناخذ فيه فكرة وكا. هادي حل ال cours نتاعك en parallèle وشوف ماهيش حاجة صعيبة راهو. Oui, madame, oui, Shaima, j'ai besoin que tu m'envoies tes requêtes, s'il te plaît. Essaye de participer un peu plus. Ok, allez, on partage. هنا كما شفتوا, en fait, dans la requête, ce qu'elle demande, elle demande essentiellement de classer par ordre alphabétique. Donc, هنا, c'est une requête, معناها, là où on demande les emprunteurs, donc obligatoirement, ils ont à table emprunt, d'accord, les clients qui ont emprunté, c'est ce qui fait les emprunteurs, ou l'agence, le nom d'agence, ou à Paris Rambuteau. Order by, le nom, هنا, c'est très important. Bon, j'aurais dû mettre C.nom et la client.nom. Mais en fait, c'est pour dire que je dois ordonner par ordre alphabétique les noms. Donc, l'order by, juste, dans la syntaxe d'une requête, c'est toujours, c'est la chose qui se met en bas de la requête. معناها كان عندك في وسطها group by و having و where, etc., etc. ديما l'ordonnancement يجي في الآخر. Ok. باهي, on passe à la 12e requête. Select moyen, pardon, select moyen. Sélectionner le solde moyen des comptes clients de chaque agence. Donner le solde moyen des comptes clients de chaque agence. هنا je veux pas d'erreur, hein. خاطر شفناه بالقدا في ال cours فسرته لكم بالقدا et j'espère que tout le monde va bien répondre. Donner le solde moyen des comptes clients de chaque agence. Alors, أريج ال where ما يجيش غادي أريج يجي من بعد select. Select from where. فهمت؟ ما يجيش ماهيش بلاصتو هذيك. C'est bien d'avoir tenté le coup. باهي يا ميرا, c'est bien. Sauf حاجة برك. Devant la moyenne, essaye d'afficher le nom d'agence aussi. C'est plus significatif pour le résultat. أنا نعطيو le solde. أما ما كان مش نعطيو solde وحده. باش يخرج لي un tableau de chiffres. فهمت؟ Ça serait bien d'avoir le nom en face de la moyenne. Ça, c'est bien à s'habituer à faire ça. خاطر donner une colonne de chiffres هكا ne veut pas dire grand-chose. معناها c'est pas très, très signifiant. Ok, madame. Voilà, c'est bien, Khalid. C'est ce qu'il fallait faire. Bien. L'OAI, c'est bien aussi. Je suis contente de voir qu'on a de belles choses qui se présentent. T'as pas vraiment besoin de faire un distinct nom, Rania. Group by distinct, kif kif. Oh là là. شنو هذا رانيا؟ شو بربي عايشكم باهي نصلحوا et je reviendrai sur ton erreur, tu as bien fait de m'envoyer خاطر باش ما نطيحوش في les pièges هذوما. نديوش. Alors regardez bien. Là, c'est une requête en fait où il me demande de chercher le solde moyen des comptes clients de chaque agence. Donc هنا واضح يلزمني نعمل group by par agence هكا ولا هذاك علاش le solde moyen c'est l'average AVG. Donc je dis select nom de l'agence, donc A.nom normalement, AVG solde dans la table compte, C.solde, on a les alias j'aurais dû le faire, from agence et compte, tel que agence.num, agence égale compte.num agence. Group by nom, donc je suis en train de grouper par nom. Bon, à la limite, si tu veux mettre un distinct, pourquoi pas, on pourrait le faire. Alors, le groupe by nom agence, شوف بربي عايشكم هنا ال where راهو يجي كان بعد from ما يجيش من بعد ال group by, d'accord. Donc فما شكون حط select group by ومن بعد where راه ما يجيش, d'accord. En fait, tu vas faire un groupe على الشيء اللي باش تعملو. Donc, la syntaxe, elle doit être comme ça. Alors maintenant, la question اللي من بعد يقول لي en fait solde, vous donnez le solde moyen des comptes clients des agences dont le solde moyen est supérieur à 10 000. Donc, ça revient à la même chose que la requête 12, sauf que elle est, جاني une contrainte supplémentaire قال لي راهو ne m'affiche pas tous les soldes moyens, tu m'affiches uniquement que les soldes moyens qui dépassent les 10 000. هنا تدخل حكاية ال having. باهي ال having. Alors pourquoi انا علاش توا j'ai répondu directement à la requête؟ على خاطر فما شكون بعث لي une requête اللي كنا نخدموا فيها 12 في عوض ال where حطوا في ال having. ردوا بالنا راهو ال having c'est une condition sur le groupe, ماهيش ال condition تاع ال where. ردوا بالنا ماهيش la condition de la requête, ça n'a rien à voir. OK, تسمع فيا رانيا؟ اي مادام انا j'ai mal compris نسخايب كي نحطو group by ça remplace where ما عندناش الحق نحطو where. لا لا لا, pas du tout. Le group by, c'est grouper. Grouper par nom. نلمهم معناها نلم par nom ونحسب pour le nom هذاك نحسب له le solde moyen. فهمت؟ Et puis le having كيما قلت راهو ال having ما يجيش وحده، يجي كان مع ال group by ويجي على خاطر c'est la condition sur le groupe. معناها c'est pas sûr ديما يكون عندنا having كيما تشوفوا في ال requête 12 ما عنديش having. علاش؟ على خاطر ما عندي حتى condition على ال groupe. قال لي اعطيني les moyennes ومتاع les par agence. فهمت؟ هنا في ال requête 13 هنا زادني قال لي راهو dont le solde moyen est supérieur à 10 000 وقتها راه معناتها عندي une condition sur le groupe. D'accord? Donc ردوا بالنا مليح عايشكم. وتوا نتعداو لل requête 14, donner le nombre de clients habitant Paris, Tunis, اللي تحب انت. Allez, j'attends votre réponse. مادام سامحني غلطة كان عملت where زادة مع jointure compte agence نعمل كيف كيف compte point num client. لا لا ابعث لي une requête وانت نجاوبك. مادام تاع ال question اللي قبل هي اللي بعثتها لك. OK. نفسها معناها juste في بلاصة having where. اي ما ال where وين تحط؟ لا j'ai pas reçu يا رانيا راه. جيتني ال question اللي فاتت نعاود نبعث لك مادام، مش ال question هذه اللي قبلها عندي question عليها. باهي vas-y. C'est bien لؤي يعطيك الصحة. Pareil pour Amira, c'est bien. Madame. Oui. Madame, désolée, madame, قصت علي connexion. نحن توا في 13 ولا في 14؟ Alors, احنا توا في 14. Ok. Alors. Ben voilà, là c'est bon, Rania. Là c'est correct, tu vois. Juste خاطر مادام انت ما عملتش jointure مع ال compte و client. حتى ولو عملت jointure ما عمرها ما تجي في ال having. Jointure ما تجيش في ال having، تجي كان في ال where. Donc اي نعرف. From, where, group by, having, order by. Ça c'est la syntaxe d'une requête. D'accord. Alors Khalil. Très bien, c'est la lien. Alors نور قاعدة تبعثي في القديمة راك ماهيش قاعدة تجيني جديدة. طب بكري تعاودي فيها. Oui, alors voilà, très bien. Alors Nescol Géo, donc j'affiche la réponse. Alors. Oui, c'est bien pour toi, Rania aussi, je pense. Donc, c'est très simple. La requête justement, surtout le count. Donc, le nombre, il y a une fonction count. Donc, select count étoile. Alors, from table client, tel que la ville égale Paris. Bon, فما شكون حاط select count étoile, معناها compte-moi toutes les lignes. فما شكون حاط select num client, خاطر c'est la clé primaire, زوز صحاح. D'accord? Alors, Requête suivante. Je ne sais pas pourquoi j'ai mis à 16, ça a déconné au niveau de la numération, j'ai l'impression. Alors, le nombre de clients de l'agence Paris-Bastille n'ayant pas leur adresse dans la relation client. Voilà. Donc, حاجته les noms de clients de l'agence Paris-Bastille n'ayant pas leur adresse en client. Allez, à vous. C'est bien نور القديمة توا جات هذه نتاع اللي قبلها. C'est bien, Mira. Allez, je mets. Donc, le nombre de clients de l'agence Paris-Bastille n'ayant pas leur adresse, voilà, dont l'adresse n'est pas renseignée dans la relation client. Très bien, bien Loé. وينهم الاخرين؟ اوكي alors رانيا ليه يا رانيا عملت لك la même remarque توا هكا؟ في la même remarque. Bon, alors je corrige, étant donné que مازلنا ما فهمتش علاش ما pourquoi vous étiez en retard. Mais alors, cette requête, qu'est-ce qu'elle dit? Donner le nombre de clients de l'agence Paris-Bastille n'ayant pas leur adresse dans la relation client. Donc, première et deuxième solution, en fait, c'est la même solution, sauf que نخدم بالrequête imbriquée ولا باش نحط une jointure simple. Allez, on regarde la deuxième, select count. Et toi, je compte toutes les lignes de la table client, compte et agence, telles que ville is null, يا رانيا is null, قلت لك بكري is null ولا is not null. ولكن ما نحطوش égal ولا différent de null. C'est faux, c'est archi faux. صحيح ولا لا؟ قل لي هذا بكري ولا رانيا؟ اي مدام. ايش بيك؟ ما ركزتش madame, force d'habitude. وهذه تعرف c'est une erreur اللي غلطوا فيها برشا تلامذة, pourtant on le dit, on le répète à chaque fois. J'espère que vous n'allez pas le répéter. En tout cas, alors la requête est née, le seul truc اللي فيها à savoir et un peu délicat, c'est حكاية ville is null, ما نحطوش égal null, ou un select count tout simple, on va compter toutes les lignes qui viennent, voilà, qui résultent de la jointure entre la table client, compte et agence, telle que la ville, elle est différente de 0 et le nom de l'agence égale Paris-Bastille, tel que c'est indiqué dans la question. Mais alors, باش تعديو un peu des requêtes de mise à jour. ما شفناهمش. Donc, comme vous avez vu là, cette première série, essentiellement, on a traité فيها les select, les count, l'intersect, l'union, le minus, les requêtes imbriquées, le group by, le having, l'order by, etc. Donc là, dans ce qui suit, on verra en fait maintenant dans la suite de la requête, je chauffe tout ce qui est insertion. Alors, l'après-midi, on va finaliser la partie cours et la partie essentiellement تاع division et l'exist ou not exist. ومن بعد باش نخدموا les requêtes qui font la division en SQL. Alors, maintenant, la requête suivante roule insérer le n-uplé Bartin Paris dans la relation client. Alors, il faut très juste avoir le numéro du client suivant. Donc, bon, أنا je l'ai, donc j'aurais dû le mettre les noms. Donc, insert into, tout simplement, client, dans la table client, values, وتحط les attributs نتاعك, tout simplement, les valeurs d'attributs plutôt. Alors maintenant, je vous demande à vous de faire la requête suivante, diminuer l'emprunt de tous les clients habitant Marseille de 5%. Donc, comme j'ai dit, ce sont des requêtes de mise à jour. Donc, si vous les avez oubliées, regardez votre cours rapidement et regardez les requêtes de mise à jour كيفاش يتخدموا. Comment on diminue l'emprunt de tous les clients habitant Marseille de 5%. Ah, c'est bien, Oumaima. C'est ta première réponse de la journée, Zolia. Mais c'est une bonne réponse, c'est bien. Les رد Camila, c'est une mise à jour, ce n'est pas une sélection. Là, tu es en train d'afficher le montant que tu multiplies par 0,95. Ça ne veut pas dire que tu es en train de mettre à jour la valeur dans la table. رد بالك. لؤي. لؤي ايش عملت؟ Update, très bien. Parfait, très très bien. Alors, on corrige. On n'a plus le temps d'attendre encore d'autres réponses. Alors, donc, comme j'ai dit, alors je ne sais plus laquelle, c'était Amira, voilà. Donc, Amira, diminuer l'emprunt de tous les clients habitant Marseille de 5%. Diminuer, mouche, afficher l'emprunt, diminuer de. En fait, tu mets à jour la table emprunt, décalage update emprunt, 7, montant égal, montant fois 0,95, ça on va diminuer de 5%, tel que le client, where numéro client, in select numéro client, from client, where ville égale Marseille. D'accord? Donc, c'est bien un update et un set. Lié à la syntaxe de la diminution. C'est une mise à jour qu'on est en train de faire. Alors, requête suivante, dernière ou avant-dernière, fermer les comptes de Monsieur Dupont. Allez, c'est simple. Fermez les comptes de Monsieur Dupont. Donc, je vais على une table. Ah, Oumaima, on s'est réveillé en force, hein? T'étais pas avec nous, j'ai l'impression. Tu viens de nous rejoindre alors. لا مدام، كنت معاك من الأول، لا ما حبيت نفهم خاطر ما j'ai pas bien assimilé le cours. D'accord. Bah, c'est le but du TD aussi, hein? C'est de bien assimiler les notions du cours. Oui, توا ça Ben, c'est bien. Hein? قلت لك توا ça va كيف عملنا exemple وات وكل. Très bien. Alors, Loé, alors j'ai regardé rapidement, mais je pense pas que ce soit ça. Si, si, ok. Alors, Khalil. Si, mais pas la table client, يا رانيا. اي مدام، اي فقت بها باش نصلحها. Donc, on doit fermer les comptes de Monsieur Dupont. يلزمني نعمل، يلزمني je supprime les comptes de Monsieur Dupont. Comment je vais supprimer? Alors, je vois ce que Elie a envoyé avant de ficher la réponse. Très bien, ben voilà, c'est tout. Donc, qu'est-ce qu'on va faire ici? On va, en fait... Madame, لازمنا requête imbriquée لهنا. Idéalement, oui. على خاطر, en fait, on fait un delete from compte. On va supprimer de la table compte. معناها, idéalement, on pousse un peu la table client. نحطوها في requête imbriquée. Where numéro client in select numéro client from client where nom égale Dupont. D'accord? Pour qu'on sache, voilà, on supprime dans la table compte. Donc, delete from compte, je supprime de la table compte. Donc, toutes les lignes, bien sûr, telles que le numéro client, اللي هو راهو le nom correspondant تاعو Dupont. خاطر في table compte عندي كان numéro client. Donc, je suis obligée d'aller chercher le nom client, شو هو numéro تاعو correspondant باش نجم نحيه هنا من table compte. Alors, deuxième façon de faire, c'est un peu la même chose, sauf que au lieu de, on a fait un where avec une condition tout simplement, une jointure. Alors, troisième et dernière requête de cette série, donc supprimer de la relation agence toutes les agences sans client. إذا كان عندي agence ما فيها حتى client, je vais tout simplement la supprimer. Ben, مش هنصلحوها مع بعضنا خاطر il est temps que je vous laisse partir. Donc, qu'est-ce qu'on va faire? Donc, supprimer de la relation agence toutes les agences. Donc, forcément, je vais un delete from agence. D'accord? Alors, tel que le nom du client, il ne doit pas être dans cette liste. Il ne doit pas être dans le compte client. D'accord? Tel qu'on parle bien de la même agence. C'est-à-dire que l'une agence égale l'une agence. And, numéro client, il ne doit pas être aussi dans emprunt. Donc, mais je suis emprunt, mais je suis compte. Donc, on supprime de la relation agence toutes les agences sans client. معناها les clients عامل compte et la client qui a emprunté. D'accord? Voilà. Donc, je pense que les requêtes de mise à jour, on a fait un peu le tour parce qu'on a fait des deletes, des updates. Et voilà. Et en général, ce sont les insert into pour insérer de nouvelles valeurs. C'est ce qu'on fait en termes de mise à jour à ce niveau-là. D'accord? Donc, كيف ما قلت هذوما مش نرجع عليهم normalement fait dans d'autres exercices. Alors, nous, comme j'ai dit, cet après-midi, on va travailler sur le not exist et sur la division. Donc, j'espère que vous avez bien assimilé ces requêtes de cette série. Et on se voit cet après-midi. D'accord? Madame? Oui, mademoiselle. Madame عايشك، نجم نحكي معك في حاجة صغيرة؟ Bien sûr, vas-y. Madame, تحب on laisse les gens partir ولا تحب تقعد avec tout le monde؟ لا لا مدام، يظهر لي كي نقعد الكل خير، معني باش نسمعوا إيه، أكثر. très bien. مدام، كيف نخليو le TP le 28، ما نعرفش كان في بالك احنا نعديو le 4. مش تعديو. اي، يعني احنا نبداو نعديو معناها les examens ات نتاعنا. اه، la semaine d'après les examens، فهمتك. إيه، مدام، le 4 août. وبصراحة ما في حتى شيء راهو TP يومي، ما c'est pas la peine de faire toute une histoire راهو، c'est vraiment très simple. C'est شفت les requêtes اللي خدمناهم تو، بالعكس ça va être une révision pour يا مدام. Oui. مش حكاية راهو ما في حتى شيء ولا ساهل. خاطر احنا arrêtez l'enregistrement parce que ça n'a rien à voir avec le cours, s'il vous plaît. مدام، مش نحبسوا توا، حاضر. هيا هاكا حبس.